desde que empezaba a cantar, me gustaba mucho, o sea, me gustaba ir a ver a mi papá cantar o verlo tocar. Mi papá fue músico desde los 18 años. Yo crecí con la música. Siempre mi papá me llevaba a varios lugares, pero siempre íbamos escuchando música, siempre. O aquí la ponía, ponía su música llanera, su música jarocha. Como toro encalambrado, como potro rechazado, ya no le camino más. Pueda que sea la más bella, pero estoy voy tras su huella, porque el amor que me da, comparado con el mío, no es un amor de verdad. La Casa del Arpa es una escuela fundada por mi papá en el 2015, ya tiene 4 años de hecho. Él empezó a enseñarle a algunos niños. Muchos se fueron, muchos llegaron, nuevos que actualmente siguen con nosotros en el ensamble. Entonces mi papá me empezó a enseñar a cantar o me empezó a llevar a lugares para que yo cantara. Conforme fui creciendo, como que fui aprendiendo a dominar un poquito más eso de cantar. El son jarocho, la mayoría de las canciones son respetuosas, hablan de las tradiciones, de fiestas que se hacen aquí en Veracruz. Sí me da alegría de saber que todavía hay una pequeña parte de identidad, como identidad cultural que todavía conservamos nosotros los veracruzanos. Nosotros nos reconocemos por nuestras tradiciones. Pues es lo que más sé hacer. Cantar es como mi pasión, mi afición. Porque ya llegó la reina, la que alegra corazones, pues ha llevado mi canto más allá de las fronteras, llenándome de alegrías y de amistades sinceras. Es su majestad el arpa, orgullo de mi región. Muy bien. Y peor entonces, porque yo voy a decir, a ver, ¿cuál reina? Pero pobre. Dice, no es una mujer no bonita. No es una mujer bonita. Entonces ya ahí sí ya me pusiste entonces, en qué pensar quién es la reina. Cuando estoy tocando o arriba de una tarima, se siente muy bonito ver cómo la gente disfruta de lo que hacemos. Se llevan la alegría de saber que nosotros estamos todavía conservando el patrimonio cultural y la tradición de aquí de Veracruz. Yo pienso que mi vida sin la música sería una vida sin tanta alegría, sin color, sin emociones. Sí podría encontrar otra afición, pero yo creo que la música es una de las cosas que se necesitan para tener una vida feliz. Compañía de mi reina, pues ha llevado mi canto más allá de las fronteras, llenándome de alegría y amistades sinceras. No sé cómo agradecerte, te debo mi vida entera. Eres parte de mi ser, arpa jarocha que alegras cualquier momento. Cuando alguien toca tus cuerdas, vuelas libre como el viento. Por eso quiero cantarte, reina del sotavento. De diamantes son sus cuerdas y jarocho el corazón.